anu. Hah? Rem belakang. Ndak makan. Apa? Belum. Yang mana? Rem belakang tadi. Anu? Ini motor kata deh. Pas ikut apa, eh?